Pa janela, N odja otokaru, N abri porta faxi, na ta dixi na skada, N piza kaska manki, N kai di un manera. Odja kapila, brother, u pasa mal, mo. Ki nunka N kaiba antis, N kai riba kadera, N kai di tras pa dianti, ku tudu ku mi kai, N ba kai riba kadera. Pessoal, nhos ta lenbra di kel múzika li? Nau, múzika li saíba na 2020 i na altura faze txeu rabulisu pamodi pesoas kurti txeu partilha bastanti uh, múzika txeu umoradu. Nu sta ben reaji-l gosi li, nhos akunpanha-nu. Bo ki é novatu pa li, inskreve, ei, partisipa di forma fixi na komentáriu, poi gostu, pessoal ta djuda bastanti. Você ntende, ta faze YouTube intende ma ma nhos ta kurti sena. Nton, nhos sei kal é, ativa gostu i partisipa na komentáriu, partilha, fa Dja nu sta pa li. Aqui. Aqui o tio já conhece aqui. Eu vou folhar com. Não faz mal, o tio depois panha. Eu moro ali sempre. Ó, mais um renque ali. Ó. Boas horas pessoal, uh, li é Anilton Levy. Hoje nu ta faze react di uh, Nha Cadera, es tema ki dja konxedu pa públiku anus atrás i gosi li dja nu ta ben ten si vídeo ofisial ka simé uh, artista Metro, ok? Nton nhos akonpanha reasons i feedback. Mais um link? Um mangue. Não tá racha, mas um gosto um pouquinho. Comigo calma go. Mas fone. A única não põe go. Ah? A única não põe go. Põe folha no chão. Bom. Tá põe folha no chão. Bom. Mas, mas, mas. Não faz mal, Nick. Depois eu pego. Nick, larga lá. É, un kuza inportanti li sin, es bota lixu na txon, kaska di mangi, i kriansa txoma atenson, bu ntende? Ma faz mal deixar no chão. Boa, mas adulto ka obi ka ntende. De 90 panha. Mamãe assim, Mamãe assim, cabelo carta de shampoo. Não tá paga para ter ok? Moço, aqui que tem lixo, já bota. Ang sasa viu. Tá bom, mangue, sim. Sim, bom. Pô, gab. Cara, o Eu queria rapaz, fazer rapaz onde que acha mangue? Não sei na época de mangue, falaram lá, sabe? uma quente fogo, mas amba, anga come, mas amba. Eu vai. Já vai, irmão. Não, cadê problema? Cadê problema? Cadê problema, né? Não, foi Para, ei, nhos que é de fogo que está ali. Tipo, é comum pessoal de fogo, horas que vai casa de alguém, que logo depois que come, tá baza para se casa. É uma coisa assim habitual na, na pessoas de fogo, morre. Nós, nós deixamos saber lá. Meia não, meia não, não. Turinho. Bom trabalho. Amanhã, tá bom? Levanta na hora, vou Não, na hora não tá bem. Levanta na Já tem hora, um sete de anga também, mas tem problema. na hora, vou Levanta na hora, vou Não, eu não tenho isso. Ganho preocupo. Faz tempo, né, velho? Pare, eu eu gosto, go. Dos pintos, bom dia. Bapanha, eu quero filme. Mas aquele te ganha, pai. Menda, pai. Ai, ai, já começa. Já começa. Entrava 2:30, encontra lá uma hora, nem penca pui na meia. Esqueci escova a boca, nem capanha comida, esqueci minha paparoca. Naquele momento lagoa, furo te pedi coca. Entra casa banho, começa a vazar bosta. Canto limpa cadeira, na relógio de hora. Oh, louco, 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 louco. É um som cômico, pessoal. É um som cômico, te relata uma situação. E. Yeah, checa. Já estava 1:30, menina dentro casa, um job pra janela. Um olha outro carro, um abre porta faixa, na tá desci na escada, um pisa casca mangue, um cai de uma maneira que nunca caiba antes, um cai de cadeira, um cai de trás pra diante, com tudo Agora cai de trás para diante. com de cai, vai cair de cadeira, de maneira que cai para sem cadeira, já caqueira, ninguém tinha cadeira. Olha cadeira, ninguém tinha cadeira. Olha cadeira, ninguém tinha cadeira. Olha cadeira. Iau. Brother perde autocarro. Cunha lá me desligado, hoje tá chega atrasado. Lava corpo mal lavado, bamba cair e banha rabo. A minha calera, coitado, cascal mangue azarado. Motorista desgraciado, nem para o tocar. Mocinhos lolo, ami N kai lixu Mi N kai frontadu, ma kai riba kadera N fika ku lolo, fika skizitu Mi N kai mariadu, ma kai riba kadera Ku tudu kori kai, ma kai riba kadera Di manera ki N kai parse N kadera nha ka keba Nha ginti nha kadera Oi, nha kadera. Nha kadera, nha ginti nha kadera N kai o kontráriu N kai di mau jetu Dja N fola nha duedju N ka dana mi sta tudu stagadu. La singu era tipu Kiri, kes ténpu ki Kiri ta fazeba funaná fórti fórti, e ta e tinha kes tipu di timbre la óras ki e ta fazeba algun kuza kómiku. Odja otokaru, N abri porta faxi, na ta dixi na skada, N piza kaska manki, N kai di un manera ki nunka N kaiba antis, N kai riba kadera, N kai di tras pa dianti. Hello. Alô, nha irmon. Yeah. Ben tonpia ku mi li, mo. Sta li na rua li ku rostu uma besta, mo. Nha, mano, oji ka ta da pa N sai no, mano. Mi sta mariadu, mas. Au, kuzê kontise ku bo nton? Mi onti, onti kel mangi ki nu da spidienti ki nu ba fal la, mo, mangi la ku sta nkaru, mo. Na ba. Mi oxi sedu na ta ba trabadju di N da moleza, mo, N skese pai kel kaska mangi onti, mo, N lolo ra del na skada la ki N moreba dja, mo. Mo, bu sta nha rapasinhu, bu fla, larga la! N sta nho na rapazinhu sim, mo. Ku sta nkaru, bo. Não, ben toma água, ben toma água, mo. Ki ciclo onti, mo. Ai, Maria. Ó, hoje ka ten trabadju, hoje é feriado, mo. Bo ba trabadju meu. Ben asi. Abo nton bu kre fla nton ma mi, ma N perde otokaru, ma N ka perde dia di trabadju. Ka perde dia, mo. Ki era feio. Ben nem kume água, ben, ben. Mosa, o kili nu ta sabi ba kume água gosi di si. Gadu si xinti pa matrava pi djan djan txiga na txon. O tudu podi kai, ma kai riba kadera Di manera ki N kai parse N kadera dja ka keba O tudu podi kai, ma kai riba kadera Di manera ki N kai parse N kadera dja ka keba Nha ginti nha kadera, o nha kadera Nha ginti nha kadera, o Claro, ao brother tudo pilado, brother ta consegui da pa John C. Ah, incrivelmente incrível. Pessoal, lembra nhos, vídeo li, quando saíba, é na 2020, ba ta entende? Na, acho que na época ainda era Covid, assim. Uh, então, Elton G, que é também esse nome, e é fazer batida de funaná, e ele relata esse acontecimento ali, de forma cômico, e, e, e na altura, música ali viraliza bastante, pessoal. Você entende? Txeu pessoas ta partilha kel áudio, tudo cena. E então, gosi go, es anu dja traze es verson oficial. Kadera, ginti nha kadera, nha kadera, nha kadera, nha kadera, nha kadera. Mamai di sonsinha, brother. Kapadera, nha kadera, mamai di son. Dja sta na YouTube son. Uh, nton kel-li é videoclip oficial dja sta na YouTube. Es é un pouco reason. Algun kiston, nho dexa na komentáriu. I N ka ta faze komentáriu pamodi más pa la N ta ben revela alguns kuza. Uh, N ben so da nhos es, es múzika ki sai, es vídiu. E, e é isu, pesoal. Nhos fika dretu. Ken ki ka inscritu na kanal, subskreve.